Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телерадиокомпанийы эфиры информацион рауагъд абон, студийы Часиаты Алинӕ. Абоны хсӕй авдазы сӕххӕст нӕ республикӕйы ӕддагведомствӕйон службӕйы сырӕзтыл. Хисӕрмагонд сконд ӕмӕ ветерантӕн арфӕ ракодта мидхъуыддӕгты министр милицийы булкъон Гӕззаты Валери. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы хъахъхъӕнӕн тыхты куыст у стыр ахсджиаг нӕ республикӕйы сабырдзинады ӕмӕ ӕдасдзинады хъуыддаджы. Уыдон хъахъхъӕнынц куыд паддзахадон исад, афтӕ ӕхсӕнадон фӕтк дӕр. Афтӕ ма службӕйы кусджытӕн арфӕ ракодта ӕмӕ хуыздӕр фӕндиӕгтӕ загъта министры хӕдивӕг Лалыты Геннади. Сӕ куыст цӕсгомджынӕй кӕй ӕххӕст кӕнынц ӕмӕ службӕйыл 67 азы цы хӕсты цытӕн цалдӕр кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты мидхъуыддӕгты министрады ведомствӕйы хорзӕхтӕй. Кӕронмӕ бахӕццӕ сты Ульяновскы сывӕллӕтты паддзахадон театры гастролтӕ нӕ республикӕмӕ. Цалдӕр бонмӕ уыдон нӕ драмон театры сценӕйыл равдыстой цыппар спектаклы. Ирыстоны театрдзауты зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд нӕ уазджыты аивад ӕмӕ сын дзырдтой бузныджы ныхӕстӕ. Арфӕйы ныхӕстӕ загътой фысымтӕн уазджытӕ дӕр. Уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Сценӕмӕкӕсджытӕн ыл ныууагътой хорз тӕлмӕнтӕ, банысан кодта пресс-конференцийы рӕстӕджы Ульяновскы сывӕллӕтты театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Эдуард Терехов. Уыдонӕн кӕронмӕ бахӕццӕ сӕ гастролон тур нӕ республикӕмӕ. Ульяновскаг артисттӕ нӕ сценӕмӕкӕсджытӕн равдыстой цыппар спектакль, уыдонӕн сӕ фылдӕр уыдысты сывӕллӕттӕн. Спасибо правительству Ульяновской области. Они все-таки нашли возможность нам выделить деньги, которые требовались для организации этих гастролей. И лично наш министр Евгений Евгеньевич Сидоров, министр искусства и культурной политики, она очень здорово посодействовала тому, чтобы вот эта поездка реализовалась. И мы сюда приехали, и мы счастливы. Во-первых, то, что художественный руководитель сдержал свое слово. Во-вторых, что мы снова увидели наших замечательных друзей, наших братьев. Я не, ну, наверное, это правда, потому что это больше, чем друзья. И то, что мы погрузились вот в эту прекрасную атмосферу, мы пообщались с этим замечательным зрителем. Ульяновскы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны театртӕ рагӕй ӕмкуыст кӕнынц. Нӕ артисттӕ цалдӕр хатты уыдысты ацы сыбыраг горӕты ӕмӕ сыл кӕддӕриддӕр ӕмбӕлдысты ӕхсызгонӕй. Фӕлӕ Ульяновскы театры артисттӕ махмӕ ӕрцыдысты фыццаг хатт. Ирон адӕмы уазӕгуарзондзинад ӕмӕ сӕ Ирыстоны рӕсугъд ӕрдз ныппӕрстой дисы. Самое главное, что в вашем замечательном театре такой прекрасный коллектив, но и само здание, оно просто, наверное, стоит отдельных слов, потому что вот нам, как специалистам, как театральным деятелям, вот очень понятно и очень радостно за коллег, когда они имеют такую возможность для творчества, когда там есть все необходимое, когда есть возможность красиво принять зрителей, когда есть возможность выполнить любые творческие задумки. Поэтому мы в восторге. Пресс-конференцийы ма фысымтӕ ӕмӕ уазджытӕ загътой, сӕ дарддӕры фӕндты кӕй ис иумиаг спектакль сӕвӕрын, афтӕ ма ирон адӕмон аргъӕутты бындурыл сывӕллӕтты спектаклыл бакусын. Как-то собраться и начать реализовывать эти идеи, потому что вот каждая наша встреча, она заканчивается не только дружескими объятиями и братскими улыбками, но еще и множеством планов. Вот. И, ну, видите, время, оно постоянно меняется, поэтому какие-то наши фантазии, они либо переносятся на более дальние сроки, и, но обязательно что-то будет, понимаете. Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уый куы федта сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ куыд тынг фӕцыдысты ахӕм спектакльтӕ, уӕд сфӕнд кодта нӕхи театры дӕр сывӕллӕттӕн ахӕм аргъау спектакль сӕвӕрын. После просмотра всех тех спектаклей, которые мы увидели, мы на самом деле задумались об этом, потому что такие спектакли нужны и они важны просто для того, чтобы семья ходила в театр. Дыууӕ театры аивадон къухдариуӕггӕнджытӕ бадзырдтой дарддӕры ӕмкуыст кӕныны тыххӕй. Биазырты Стелла, Остаты Зауыр, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Дзауы районы администрацийы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады фӕндагон специалисттӕ кусынц Дзауӕй Църумӕ фӕндаджы арӕзтадыл. Ацы фадыг дӕргъвӕтин азты уыд ӕнӕркаст. Йӕ уӕлцъар ӕрцыд ӕвзӕр уавӕрмӕ ӕмӕ шофыртӕ тыхстысты. Ныр уый раст цӕуы сӕрмагонд техникӕйы фӕрцы. Рауӕрӕх ӕй кӕндзысты ӕмӕ йыл ныккалдзысты хуыр. 10 азӕй фылдӕр арӕзт нӕ уыди. Кӕд нын уыйбӕрц фӕрӕзтӕ нӕй, уӕддӕр нӕхи тыхтӕй адӕмы уавӕры бацыдыстӕм, нӕхи тыхтӕй цалынмӕ кӕронмӕ не сцъыф и, мит не руарыди, уӕдмӕ цӕ хъуамӕ исты хуызы фӕуа. Нӕ горӕт ӕмӕ республикӕйы дӕр бирӕ ис, фӕстаг рӕстӕджы велосипедыл тезгъо кӕнын чи уарзы, ахӕм адӕм. Механизм фехалын дӕр зоны, фӕлӕ нӕм ныры онг нӕ уыд уыдон цалцӕггӕнӕн. Ныр ахӕм чысыл цех бакодта ацы хъуыддаджы энтузиаст Тедеты Лери. Бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕйы репортаж. Велосипедтӕ цалцӕг кӕнӕн ӕрмадз байгом кӕнын Тедеты Лерийы хъуыдымӕ ӕрцыд ивгъуыд аз, уымӕн ӕмӕ фӕстаг азты нӕ горӕты велосипедтыл чи скъӕры, уыдон нымӕц бӕрӕг фӕфылдӕр. Ӕмӕ куыд ӕндӕр транспорты хуызтӕ, афтӕ велосипед дӕр зоны фехӕлын. Се сцалцӕг кӕнынмӕ та алчи не рӕхсы ӕмӕ сӕ хатт фӕвӕййынц бырондонмӕ ӕппаринаг. Фӕлӕ Тедеты Лери бацархайы алы велосипед дӕр сцалцӕг кӕнын, ӕмӕ йе рмадзӕй уыдон хицӕуттӕ ацӕуынц райгондӕй. Советон рӕстӕджы гыццылӕй нӕхуыдтӕг ростам велотӕ. Стӕй уже тынг рогӕй увлекаться кодтон мӕ нашей гоночный спортивный велотӕ кӕд уынысты мӕ ӕхуыдтӕг дӕр ӕрустон кӕмдӕр фӕндагыл дӕр фехӕлди мӕ веломӕ сӕ бахъуыды кодтон мӕ уымӕ гӕсгӕ офта сохуырдӕм мӕ уже более профессионально байдыдтон уыцы хъуыддагыл архайын. Лерийы къухтӕ саразынц, куыд хуымӕтӕг хӕлд чи вӕййы, афтӕ зын аразӕн чи сты, уыцы механизмтӕ дӕр. Уымӕн кусынӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ, ӕххӕст у алыхуызон кусӕн инструменттӕй дӕр. Адӕм сӕ велотӕ сцалцӕг кӕнынмӕ арӕхдӕр ӕрбахатынц уалдзӕджы ӕмӕ сӕрды мӕйты. Ӕмӕ кӕд раздӕр нӕ горӕты ацы куыст ничи ххӕст кодта, уӕд ныр зонынц, Лери сын сӕ дыууӕцалхон ӕмбалы рӕстӕгыл ӕмӕ хорз кӕй сцалцӕг кӕндзӕн, уый. Фембойдо афтӕ кӕимӕ в течение часу дӕр рӕг саразо. Кӕимӕ афтӕ фембойдо мӕ мӕхимӕ запчасть на фембойдо, мӕ закос кӕнын фембойдо. Куыддӕр сӕттӕ фембойдо, афтӕ фӕзурын бойдон. Мӕ Савели сӕттӕ кӕнын бойдон. Цӕмӕй велосипед йӕ куыст бирӕ рӕстӕг ӕмӕ ӕмбӕлон уагыл кӕна, уый тыххӕй йӕм йӕ хицауы ӕрдыгӕй хъуамӕ уа аудгӕ ахаст, зӕгъы мастер. Фӕлӕ бирӕтӕ ацы мигӕнӕн хатт афтӕ бафхӕрынц, ӕмӕ йӕ саразын фӕзын вӕййы. Особи уход куы нӕ фембойдо, афтӕ йӕм куы нӕ кӕсой, уӕд, конечно, изношиваться кӕнын мӕ хӕлын бойдо. Уже диск хъӕуы ивын нӕхъӕнӕй. Фӕлӕ ирин ойджа куыдойт мӕн ахой вина, уӕд мӕн ойрой мидӕгӕй. Мӕ бун мӕн ӕфтукон нӕхъӕнӕй переспецовка саразын. Ай даже весь амӕй просто знором мосло. Фидӕны Тедеты Лери фӕнд кӕны йӕ ӕрмадз рауӕрӕхдӕр кӕнын ӕмӕ йын йӕ авналӕнтӕ райтынг кӕнын. Уый тыххӕй ма куыстмӕ райсдзӕн ӕххуысгӕнӕг. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Не мзӕххон, зынгӕ зарӕггӕнӕг Икъаты Ибрагим хайад райста уӕрӕсейаг телеканал «Россия-1»-ы телешоуты сӕ иуы. Телеалӕвӕрды тыххӕй йӕ тӕлмӕнты фӕдыл Икъаты Ибрагим радзырдта нӕ уацхӕссӕг Коцты Заринӕйӕн. Зынгӕ ирыстойнаг зарӕггӕнӕг Икъаты Ибрагим хайад райста Андрей Малаховы шоу «Песни от всей души». Ацы программӕйы фӕлгӕтты телеуынынады студийы Малахов ӕртымбыл кӕны курдиатджын адӕм ӕмӕ популярон зарӕггӕнджыты. Ацы хатт та телеалӕвӕрды уалдзӕг уыд не мзӕххон зарӕггӕнӕг Икъаты Ибрагим. Уый сӕххӕст кодта зарӕг «Леночка», кӕцы ныффыста йе сфӕлдыстадон фӕндаг райдианы. Он сихорафон уыди телефонӕй звонок. Ахӕм, ахӕм адӕм стӕм, ахӕм, ахӕм передачӕ дӕм дзурӕм, ӕмӕ дам, куыд фембӕлӕм, куыд аныхас кӕнӕм. Ахӕм, ахӕм зарӕг, дам, уын исы. Йӕ ном хуыйны уырыссагау «Леночка». Ӕмӕ зӕгъын, ис ахӕм, ахӕм зарӕг у. Мӕн рох дӕр фӕци, рагон фыст у. Фембӕлдтӕн молодой лӕппуйӕ чызгыл, мӕ иу цалдӕр бон кӕрӕдзи зыдтам Дзӕуджыхъӕуы горӕты. Мӕ йӕ ном хуынди Лена, уырыссаг чызг уыди. Зарӕг сцӕттӕ кодтам, уый дӕр мӕ фарсмӕ бадти, афтӕ. Малаховы шоуы исӕн къорд ӕрцыд Хуссар Ирыстонмӕ. Икъаты Ибрагимы райгуырӕн хъӕу Дменисы систой сюжет зарӕггӕнӕджы цардвӕндаг ӕмӕ йӕ сфӕлдыстадыл. Ацы сюжеттӕ равдисдзысты шоуы фӕлгӕтты. Систой нын нӕ царды интерестӕ кодта, цы архайӕм, цы кусӕм. Хъӕуы лӕппу дам дӕ зӕгъын, о, зӕн ӕрцыд, нӕ хъӕутӕ дӕр ныффенут мӕнӕн комкоммӕ Дменисмӕ ӕрбацыдысты, федтой нӕ, систой сӕ хабӕрттӕ, сӕ интерес кодта, уыдон сын сдзуапп кодтам. Федтой цард дӕр ӕмӕ дарддӕр афтӕ ацыдыстӕм ӕмӕ фембӕлдысты тыхджын дзӕбӕх. Икъаты Ибрагим иннӕ хайадисджытимӕ телешоуы рӕстӕджы радзырдта йӕ бӕллицты фӕдыл, йӕ цардвӕндаг, йӕ бинонты тыххӕй ӕмӕ сӕххӕст кодта йӕ зарджытӕй иуыл зӕрдӕмӕхъаргӕдӕртӕ. Нырма бӕлвырд нӕу, шоу уӕрӕсейаг канал «Россия-1»-ы эфиры кӕд рацӕудзӕн. Телеалӕвӕрды съемкӕтӕ уагъд цыдысты ацы мӕйы райдианы Мӕскуыйы. Коцты Зӕринӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Фыдыбӕстӕйы сӕраппонд 90-ӕм азты Фыдыбӕстӕйы сӕрыл гуырдзиаг националисттимӕ ныхмӕлӕуды йӕ цард нывондӕн чи радта, уыдонӕй сӕ иу уыд дменисаг лӕппу Дыгъуызты Гарик. Уый знаджы нӕмыгӕй фӕмард растдӕр 30 азы размӕ. Хъайтары тыххӕй нӕ абоны эфиры кӕсут нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕйы бацӕттӕгонд сӕрмагонд ӕрмӕгмӕ. Ныр та базонгӕ ут 30 октябры боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ирд боныгъӕд. Знауыры районы бонӕй 14, ӕхсӕвы 2 градусы хъарм. Дзауы районы бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы 5. Къуайсайы бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы 2. Ленингоры районы бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы 4. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 14 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 5 градусы хъарм. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.